Mahana toru, mahana mātāmua nō ʻEperēra, Homa, tēnā atu te tāpaʻo nō te aroha tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei avatea, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, i niʻa iho ā ia i teie nei maʻi te coronavirus. 37 rahiraʻa taʻata i te fenua nei, tei roʻohia mai e teie nei maʻi, ʻaita e taʻata maʻi ʻāpī, e parau ʻoaʻoa ia teie. 489 tei raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te mau taote, hōʻē i tāpeʻahia i te fare maʻi, e ʻaore taʻata i faʻaruʻe roa mai nō teie nei maʻi. I te fenua Farāni, 57, 749 rahiraʻa taʻata tei roʻohia i teie nei maʻi, 4043 tei faʻaruʻe roa mai i teie nei mahana, 11, 53 tei rapaʻauhia. Reva roa tātou i teie nei i te fenua Marite, i reira hau i te 200 000 rahiraʻa taʻata tei roʻohia i teie nei maʻi, e hau i te 4000 tei faʻaruʻe roa mai i teie nei mahana, e te rahiraʻa i nei roto ia i te ʻoire nō New York. E aha te huru o teie nei maʻi ʻati tiʻa aʻe i te ao nei? I te ao nei, i teie nei mahana, 2 mirioni taʻata tei roʻohia i teie nei maʻi. Hau i te 46 000 tei faʻaruʻe roa mai, 192 927 tei rapaʻauhia, e parau ʻoaʻoa teie. Nō reira e Homa, ʻa auraro maitaʻi tātou i te mau faʻaheporaʻa mai roto mai i te pū hiʻopoʻaraʻa te ea nō te fenua nei, faʻaea i te fare, faʻaiti tō tātou mau tere. Inanahi rā ʻua faʻaʻite mai te hau fenua i te mau rāveʻa tautururaʻa tei haʻamanahia i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te fenua nei i te hepetoma i maʻiri ia tātou, e aha mau nā teie mau tautururaʻa, teie te mau tātararaʻa mai roto mai ia Thierry Teamo. I teie mahana tē haʻamata nei te faʻatereraʻa o te hau fenua i te faʻaʻohipa i te mau tauturu mātāmua ʻo tei haʻamanahia e te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e mau tautururaʻa teie, ʻeiaha te haravairaʻa faufaʻa o te fenua ʻia topa tari. ʻUa māʻitihia e te ʻāpoʻoraʻa rahi o te fenua te hōʻē tauiuiraʻa i niʻa i tā tātou tāpura faufaʻa o tō tātou nei fenua. Māʻitihia, ʻāvaʻe tītema i maʻiri aʻe nei, e ʻua ʻiritihia mai, e ʻua faʻataʻahia mai i reira hau i te 30 miria, nō te haereraʻa mai e paʻepaʻe i teie mau ʻōpuaraʻa, e ʻo tā mātou e haʻamata nei i teie mahana. Te mau rāveʻa mātāmua o te tautururaʻa i te mau tiʻaraʻa ʻohipa, ʻo nā rāveʻa mātāmua e piti, te RES, Revenu Exceptionnel de Solidarité, e te IS, te Indemnité de Solidarité, e tauturu moni ʻāvaʻe teie, ʻo tei faʻataʻahia nō te feiā rave ʻohipa taiete e tae noa atu i te feiā pātana, ʻo tei ʻere roa i tā rātou nei ʻohipa, i roto rā i teie tau ʻōpanipaniraʻa, ʻua faʻataʻahia te tauturu moni nō rātou, 100 000 farāne, e ʻaore ia e 50 000 farāne, ʻia au i tō rātou nei tiʻaraʻa tātaʻitahi. Te toru o te tauturu IE, Indemnité Exceptionnelle, hōʻē ā faito moni tauturu teie, nō te feiā rā e ʻere nei i tā rātou nei ʻohipa, mai te mahana mātāmua nō Māti, haere roa i te mahana hopeʻa nō te ʻāvaʻe nō ʻEperēra, tauturu teie ʻo tei faʻataʻahia nō te hōʻē maororaʻa e toru ʻāvaʻe. ʻUa haʻapāpū atoʻa tō te hau nui i tāna tauturu, e parau faʻaauraʻa teie e faʻaineinehia ra, i rotopū i te tōmitera teitei te peretiteni Édouard Fritch. ʻUa haʻapāpū mai te hau nui i teie hora pō i maʻiri aʻe nei te tahi tuhaʻa o te mau tauturu tā rātou i haʻamau i te fenua Farāni, faʻafānaʻohia tātou. Te parau hoʻi ra nō te faʻaʻōhieraʻa i te pārururaʻa i te ʻaita-rahuraʻa i te mau taiete i roto i te mau fare moni, nā roto paʻi i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē garantie, terā ia te tahi tauturu mai roto mai te hau Farāni, e te piti o te tauturu, te haʻamauraʻa ia i te tahi ʻāfata moni taʻa ʻē, nō te tautururaʻa i te mau taiete. Te 444 200, ʻo te nūmera niuniu teie ʻo tei faʻataʻahia, nō teie mau aniraʻa atoʻa, nō te fānaʻo i teie mau tauturu mātāmua e toru. Faʻahiti-atoʻa-hia inanahi ra, teie ia faʻanahoraʻa tautururaʻa i te feiā faʻaʻapu, teie ia Market Drive tā tātou. E rāveʻa tautururaʻa teie i te feiā faʻaʻapu iho ā, e ia tātou atoʻa tei faʻaea i te fare, rāveʻa ʻōhie teie nō tātou nō te hoʻo mai tā tātou mau māʻa. Faʻaroʻo mai tātou i teie nei ia Yvette Temauri, te peretiteni nō te piha Rautea, uiuihia mai ʻoia e Tiarenui Pahoʻiri Philippon. Yvette Temauri, ʻia ora na. ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa. Manuia maitaʻi te mahana, nehenehe parau e tāmatamata noa, e aha te ʻohipa e tano e faʻamaitaʻi atu i teie nei faʻanahoraʻa? Nā mua aʻe vau pāhono atu i te uiraʻa tā ʻoe, hinaʻaro vau e haʻamāuruuru nā mua roa. Tōmitera teitei, e tae noa atu i te peretiteni o te fenua, te faʻaterehau o te piha Rautea, te feiā rave ʻohipa o te piha faʻaʻapu, e tae noa atu i te piha rautea e tāna rave ʻohipa, te huiraʻatira hoʻi ra, tei riro teie mahana e nehenehe e parau e manuia rahi, nō te mea ʻua tae rahi mai te huiraʻatira nō te hoʻi te māʻa, e tō rātou atoʻa faʻaʻoromaʻi noa atu ē ʻua pau e tahi, e piti, e toru hora i te tīaʻiraʻa, e i te pae hopeʻa, ʻaita tā rātou māʻa i roaʻa, nō te mea ʻua pau te māʻa. Nō reira, tē nā roto atu nei ia mātou, te feiā, te mau tiʻa o te piha rautea, te haʻamāuruururaʻa i tō tāua nūnaʻa, tei tāpapa mai i teie ʻohipa i teie mahana, tei hinaʻaro ravehia e mātou, e tāmataraʻa, e hiʻoraʻa ē, nāhea tātou e nehenehe e tauturu i te feiā faʻaʻapu, e te hoʻoraʻa i tā rātou māʻa. Te ʻohipa i ravehia i teie mahana, nehenehe vau e parau ē, manuia rahi te ʻite. Manuia rahi, e tano ra ʻia faʻatanotanohia te tahi vāhi, ā? Terā ia, nō teie mahana pae i muri ia tātou, tā mātou i tāua parau nei te tōmite ʻohipa, e nāhea te haʻamaitaʻiraʻa atu, te faʻanahoraʻa i teie tereraʻa ʻohipa, nō te mea faʻaʻōhieraʻa. E, i pīraʻe nei hoʻi tāʻu e nehenehe e parau, teie mahana hōʻē anaʻe paʻi vāhi tereraʻa nō te hoʻoraʻa i te māʻa, tā mātou ia hinaʻaro nei e faʻanaho e piti, ʻaore e maha aʻe, e vāhi tereraʻa pereʻoʻo, ʻia ʻōhie te ʻōpereraʻa i te māʻa, e ʻia nehenehe atoʻa i te feiā faʻaʻapu, faʻanaho mai tā rātou mau māʻa i roto i te pānia i te ʻutuāfare, e ʻāfaʻi mai e ʻū nei, taʻa ʻē noa atu i te feiā e hinaʻaro hoʻi rātou i te tahi mau māʻa taʻa ʻē, tē vai ra rā te mau pānia tē hoʻohia i 100 tārā, 200, 300, 400, tei te rahiraʻa ia o te māʻa e vai ra i roto i te mau pānia ʻo tē hoʻohia atu i teie mahana pae i muri ia tātou. ʻA mahana pae e faʻatupu faʻahou teie faʻanahoraʻa, e aha te mau māʻa ʻāpī e tae mai? Nehenehe e parau ē, nā hua nei mai e tae mai te mereni teie mahana maha e te melon, ā? Pōhā. Nā Huahine mai ia, e tae mai te pahī nā Nuʻuhiva mai, ʻo Aranui, e tae atoʻa mai te pahī o te Tuhaʻa Pae, ʻa mahana pae. E taʻa ʻē noa atu hoʻi ia te mau māʻa nō te fenua nei, ʻua ani atoʻa rā mātou i te feiā faʻaʻapu, ʻia ʻāfaʻi atoʻa mai te taro, te ʻumara, te tarua, te ufi, te fēʻī, te reira mau mea. Nō te mea i teie mahana, ʻaita terā mau māʻa i ʻitehia, e tē vai atoʻa ra te feiā ravaʻai, nō roto, tō te roto, tē niuniu mai e tae atoʻa mai rātou mahana pae, nō te hoʻoraʻa i tā rātou mau iʻa. Nā vai e hōroʻa te mau tārifa, nā te piha rautea ānei? ʻUa oti te piha rautea i te taoʻa parau e te feiā faʻaʻapu, te hōroʻaraʻa mai te tino moni tano noa. ʻEiaha tātou e hoʻo rahi tā tātou mau māʻa, e hoʻo rā tātou i te moni e pau ai te māʻa i te hoʻo. E aha te mau taʻata, te feiā faʻaʻapu e topa i roto i te fifi i teie mahana? E nehenehe e parau ē te taʻatoʻaraʻa o te feiā faʻaʻapu, ē? Nō te mea te feiā faʻaʻapu, e hinaʻaro rātou i te mau rāʻau nō tā rātou ānei mau māʻa tanu, ē? Hinaʻaro atoʻa te feiā faʻaʻamu ʻanimara i te māʻa nō tā rātou mau ʻanimara, nō te mea ʻaita anaʻe māʻa, ʻaita hoʻi e te ʻanimara e tāmaʻa. Hinaʻaro atoʻa rātou ē, ʻia tūpaʻihia tā rātou mau ʻanimara, i teie taime ʻua tāpiri atoʻahia te vāhi tūpaʻiraʻa ʻanimara. Tei roto te feiā faʻaʻapu, e te feiā mea, faʻaʻamu ʻanimara i te fifi, nō te mea e rave rahi te mau mea, e ʻite rātou e nehenehe faʻahou e rave. ʻAita e nehenehe haere i te māʻa i fare ʻute, nō te mea te feiā faʻahoro pereʻoʻo, e ʻite e nehenehe haere. Tāpeʻa atoʻahia rātou i te vāhi raveraʻa ʻohipa. Hōʻē atoʻa nō te feiā hoʻo tiare e te feiā ravaʻai atoʻa? Hōʻē ā huru faʻanahoraʻa, te feiā hoʻo tiare, ʻaita rātou e nehenehe faʻahou e hoʻo tiare, nō te mea ʻaita te taʻata e nehenehe haere e tiʻi tiare, ʻua ʻōpanihia. ʻIa haere e tiʻi tiare, e nō teie hoʻi ia faʻanahoraʻa tā tātou, e faʻaea noa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare. Nō reira, e rave rahi te mau fifi, fārereihia ra e te feiā faʻaʻapu i teie mahana. ʻAita te mau fare toa e rave faʻahou ra tā rātou mau māʻa? Mea varavara roa. ʻAita i teie mahana e hōtēra faʻahou, ʻaita e fare tāmaʻaraʻa faʻahou, ʻua ʻōpani haere, ʻaita atu ra e vāhi tā te feiā ra faʻaʻapu e nehenehe e ʻāfaʻi hoʻo tā rātou māʻa. Te pae purōmu, ʻaita atoʻa rātou e nehenehe e hoʻo i te mau mahana atoʻa i te pae purōmu, nō reira ʻua ʻimi te fenua, e te piha rautea, teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻia hoʻo i teie mau māʻa tā te feiā faʻaʻapu. Homa, teie te hōhoʻa o te COVID-19, ʻia au i te mau māʻimiraʻa, te mau ʻaivānaʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa o te mau maʻi e vai ra i te fenua Marite. I teie nei taime, tā tātou faʻanahoraʻa faʻaʻanaʻanataeraʻa ia tātou, tātou iho ā ra e faʻaea nei i te fare, tā tātou faʻanahoraʻa fenua lifestyle. Et on frappe. Six. Six. Et on revient. Oh. Et mouvement inverse. Cinq. Ok, on va faire le huit, neuf. Et cinq, six, sept, huit. Wouhou ! Et on ferme. Terā ia hoa mā, ʻua hope atoʻa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou nō teie nei avatea. ʻEiaha ʻia moʻehia tā tātou veʻa i teie pō i te hora 6. Teie te mau rāveʻa pārururaʻa e ārairaʻa i te coronavirus e ʻaita atu ai. E tiʻa ia tātou ʻia auraro maitaʻi i teie mau faʻaheporaʻa. Hoa mā, fārerei ā tātou ananahi, hora 1 i te avatea, pārahi anaʻe, ʻia ora na.